A thi timi kha hmaan lo. A thi timi a cuai kan thlai tikah a thi lo. Thihmi category chung a lut kho lo. Maw phun hnih in minung thih si tawn le an zaw an zaw an tar le ti khan an thi. Anih Jesuh cu si lo, a tar zong tar lo, zong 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 lo. Cun theih lo bu pi an ralrin manh hlan accident an tong lan thi. Jesuh tu ca theih cia, a theih cia fuh. Cu ca a thi timi hi kan chim kho lo. A thi kan ti a nem tuk. Thlarau le ka pe kan tah tikah a nem tuk ca khin kha hmang kan a thi ko ti sual kan ruah sual nak kan ti lo chim. Jesuh an thah timi kha tampi nan um i thah timi kong tlawm te man zong rih lai. Kha thah timi hi phun hnih ma phun thum ma um ve lai i pakhatnak ah thahmi minung hi thahmi minung hi zei ruang ah thah hna? An sual i upadi nih bianceih i ṭaya tuci nih tidan a pek hnu hna tidan pekmi pawl sualnak a tuah sualnak an hmuh bakmi pawl kha an thah hna phun khat maw? Cun te phun hnihnak ah zeitin thah hna kho ve? Oh, thei lo thah tla an thah vuk vi ve tla. Oh, thei lo thah zong ko. I kuat ruangah he upadi phan lem lo in tlangval le tlangval ai huami khi thinhan ruang nungak tlangval zeiti maw ruangah meithal in kap lan that si lo ma? Hiti thah zong khi a um ṭhiamṭhiam maw? I khiti thahmi khi tahchunhnak ah kha mei kha siama kha chiat lo misual pakhat nih thah ding in dawi selaw thah ka timh ti thei ding na um la thah ka timh ti hei thei ti na um na Tlan ne. Oh, kai thup lai, ka hrial lai, ka zam lai maw? Jesuh he a zam maw? Ai thup maw? Thup hlah. Sual na lo bu tein bia ceih hnu zongah khan anih cu zam zong ai tim lo. Fak piin hrem ko bu zong a dai tein ai in ko ee kan Bawipa ti ka si i cucaah cun Jesuh a thi timi bia zong a hmaan lo i an thah timi zong hi dan piakmi phunphai he ai keihmi si lo i ai kalh. Hi sentence pahnih hi ai palhmi si. Fawi ngai kan ruat an hmaan ko rua kan ti nain thlarau lei mit Jesuh na fuhmi a panhmi te ma tuar leng kan misual ca hi lam a zulh ning kan zoh tikah ai kel lo. Hi ah hin Galati pakhat pali Hebru pasarih 27 Hebru pahra pahra hin vialte ṭialmi cu zeidah a si kan ti ahcun kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Fapa Jesuh nih vailamtahnak kha zulh in vailam cung thihnak ah a nunnak a pek. Cuticun luatnak kan hmu ti hi hika Baibal ca nih cio. Cucaah Jesuh kha thi si lo i an thah si lo i zeidah si? Jesuh nih a nunnak ai pe. Amah le mah khi dawh a vai pe cu hong ka that u hi ti he kan vai tluk cu zei ruang ah dai pe ti kanmah misual kan si i thi ding can ai ah Roma ngan taruk a 23 ah misual sual kul cu thihnak a si. Thi ding tlak tiang biaceih cangmi si Pathian mi let khawh si ti lo ti nih tiang an ti cangmi kha ai let khawh ai thlen khawh ṭhannak dingah sual man cu thihnak a si timi kha amah Jesuh tu na phurh i Johan pakhat le 27 ah zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sual a kalpitu khi Jordan tiva tipil in lio a chim. Vailam a kalpi cuahmah mi kan sualnak sual kha a kalpi vailam ah a va khenh chihmi si. Cu sual cu nangmah sual a si, keimah sual a si. Cuti a tem a tuar hnu le fak bik hi hrai ka luatter ko timi fak tukmi a va zawh hnu ah hin kannih ca luatnak a si. Bawipa nih hin aw kanmah hi sual man thihnak a tuar dingmi thlarau thi lawng si loin vawlei cung kan nun chungah Satan a bak i tuah i Pakhat le pakhat sehter i pakhat le pakhat i thahter i pakhat le pakhat zudin sei a phunphun i vawleicung hnahnawh lurit buaibainak vialte Satan nih um seh a timi si i thluachuah a pek i a kan thlen cuahmah le atu tiang zong a um cuahmah mi kan um kho maw? Hi kan Laimi ram ṭha ram nuam kan phak tikah hin cu chungah cun kan tang hna khat lei khat lei ah hi nunnak a liam cang men um zudin ruang a thi a thong a tla timi kan van theih ṭualmal hna. Mino tete an thih tikah zei ruangah a thin rian a ṭuan ti lo, a cuap a kal ai rawk dih cang ti lengmang si. Satan nih kha ti khan a tukforh peng mi hna hlenmi hna si. Kha lio khan Pathian biatak cu hika i chim nangmah keimah caah kan Bawipa Jesuh kan ca nunnak a petu Bawipa min thangṭhat in ko seh. Amen. Zapi te kan dir lai i vai ah kan tein thlacamnak le hi Pathian bia kan cawnmi zong hi Thlarau nih fiannak kan pek i Bawipa keimah caah dah mun a tem na tuar hi vialte tematuarnak zumhnak hi kan cohlan tikah kan chungah thlarau na van kan kuat ve. Pathian thlarau Khrih thlarau kan chungah um i cu nih cun Bawipa zong ka pa ka pa ei ba ei ba tiah kawh khawh tiin cu chunglei thlarau a nun hnu ah cun kan sualnak kan thinlung nih sual tuah a duh cuahmah mi zong kha a kan dohpiak a kan teipiak i nikhat hnu nikhat a kan thenhpiak lengmang i hrang nawl te hna zu ding lo um kho lomi zu ding ti lam pianthar khawhnak cu a thlarau nih teipiak a minung nih cun zuai khap kho lo. Thintawimi kan si zong kan thintawinak kanmah te kan i sum kho lo, kan i sum hmanh a puang ṭhan lengmang. A nungmi thlarau tu nih cun a kan teipiak khawh. Pum a huam lo tha thumi, zeihmanh a daithlangmi, Pathian zei rel lonak kan thinlung hlunmi minung hlun ummi vialte kha cu a nungmi thlarau nih cun a tei a tei a tei. Thilnu bantuk a si a timi kha thilnu nih ei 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 tikah a thlum viar. A thlum lomi a hakmi kha a nemter a thlumter i ti kha Pathian bia hai pehtlai timi si maw? Chungkhar ah pumpak cio ah khuatlang ah Lai miphun nih kan herh bikmi cu cu Khrih nunnak thlarau kan chung a nun i cuticun cu a nun hnu ah cun Bawipa hnahnawh lu vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang. Bawipa tei cangmi cungah khan si lai cu maw? Kanmah nih inn kan i zuam kan ing kho lai lo he. Tu zong ah hi ngaihchiat lungkuainak thih lo campha fapa pakhat America ram i thak kai fapa nung te neih mi i ruah lo tuk i mah le inn lo kam te hna van thih tikah i mi hmai zong kha si lo, ngaih zong a chia, lung zong a fak. Ka fapa kan pawi chung vialte a ṭhang te la le upa la le America ram citizen si la le a herh ahcun president tiang hna i cuh kho tein sianginn ṭha ṭha ka chiah la le tiah he ti susi kan tuah le tangka kan kawl piak mi kan fapa a thih tik hna hin a fawi lo. Kan va le kan nupi le hna ruah lo tu kan sen tikah minung lei kap cun a fawi lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka fa keimah nih kan tuah piak lai. Rethei na thirim na ka sinah ra tu, keimah nih dinhnak kan pek hna lai. Amah Bawipa sin phan mi paoh an thilrit a zaang. Tuar can tuar ko, kan tuar ko la vawlei cung kan nun chungah, sihmanhsehlaw a tuar zia thiamtu Bawipa nih a kan umpi lai. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Hi chungkhar vialte kan buai bai vialte hin chun zong ka chim pah. Israel mi hna Pathian bia ngaih lo riau i rul le cuk lengmang mi hna kha, rul le cuk mi hna hna khan a thong thong an thi. Cu lio Moses nih dar rul a tar a zohmi paoh nan nung la ti le cu dar rul an tar mi can ai ah Jesuh tar si ve cang. I chungkhar buaibainak, hnahnawh lurit, thinhannak le a phunphun ngaihchiatnak kha vialte ti kan rul cuknak hma kha si. Kha kan na zoh i na thlop i damter na timh i si thuh na timh ahcun a zual chin lengmang lai. Cu lio ah kha ka le chungkhar buaibainak na hnahnawhnak kha zoh hleng lo tein khi ka le Calvary tlang in tarmi Jesuh zohtu ah khin Jesuh umpinak Thiang Thlarau nih kha piahtana kha a kan teipiak i a kan phisin piak tawn. Reverend Timothy pa hrang a phung chimmi ka duh tuk mi cu ka nupi hi ka sik tawn le hei ti ka ngaih chia khual tlung ka te kong ah si ti ni cu khual pa tor kan tam tuk tikah hin a ti le rawl pek kong zong ah hin ka nupi hi buai le ai ceih cum pah tawn le cu cun pastor nupi hi ti nom ka ti sik tawn le Cun a ngaihchia tuk le a ṭap tawn le mitthli tla. Cu ahcun keimah theih lo tein a ṭap le.